Samoa e, le atunuu pele, mai lava i ou mauga tetele, i ou paia taulagi, o ou mamalu faale-atunuu, mamalu faale-Malo, le paia o le aufaigaluega totofi o le Talalelei, aemaise o le tapuaiga mamalu i ao sinasina o matua i totonu o aiga e le gata i Samoa nei, a o Samoa i atunuu e mamao, ua maua mai le auaunaga a le EFKS TV i lenei afiafi. I le Suafa paia o le Atua Tolutasi, le Atua le Tama, le Alo, ma le Agaga Paia, e faatalofa atu ai Samoa. Mapu maia i ou maota ma ou laoa, mai lou laina ma lou timuia, i le faatinoina o ou faiva alofolima, aua le tautuaina o le atunuu i so o se ala, faapea i totonu o aiga ma fanau. A o taumou atu le malamalama, ua faamalumalu mai le pouliuli, ae se i o tatou toe afe ane lava i le Atua. Se i faafoi le viiga ma le faafetai i Lona agalelei, aua Lana pule faasoasoa lelei, lea ua manuia ai le aso ma ona feau. O le a tatou tapuai i le Atua. Omaia, ia tatou alalaga fiafia i le Alii. Ia tatou alalaga i le papa o lo tatou olataga. Ia o tatou o atu i ona luma ma le viiga, aua o le Alii o le Atua sili lea, o le Tupu tele lava o ia e sili i atua uma lava. O le a tatou tatalo. Liligi maia lou Agaga Paia le Atua e, e faatutumu ai o matou loto, e faagatia ai o matou agaga, matou te lagonaina ai ma le loto faafetai i lau afio, a o matou tapuai atu ia te oe i le agaga ma le faamaoni lava. E ala lava ia Iesu Keriso lo matou Alii ua matou tatalo atu ai. Amene. O le faitauina o Afioga Paia a le Atua. Tusi faitau o le auleoleo o le Ekalesia i lenei aso, ua fia faaaogaina lea mai le feagaiga tuai, Kenese o lona mataupu e 5, e faitauina ma le fuaiupu e 21 e faagata i le fuaiupu e 24. Kenese mataupu e 5, e 21 e amata ai ona faitau, faagata mai le fuaiupu e 24. Faafofoga maia o le a ou faitauina. O Afioga Paia a le Atua. Na ola Enoka i tausaga e 65, ona fanau ai lea e ia o Metusela. Na la feoai foi o Enoka ma le Atua talu ina fanauina e ia o Metusela i tausaga e 300, ma ua fanau ai e ia o atalii ma afafine. O aso uma foi o Enoka e 365, o ona tausaga ia. Na la feoai foi o Enoka ma le Atua, ua le iloa foi o ia, auā na avea o ia e le Atua. Ia faamanuia mai le Atua i lau faafofoga ma le faalogologo, le faitauina o ana Afioga Paia. Ia ia te ia pea lona viiga e faavavau, faavavau lava. O le lauga i le Suafa mamalu o le Atua le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Mai le tusi sa faitauina, a ua filifilia le fuaiupu e 24 e fai ma matua, e faapea lona faitauina. Na la feoai foi o Enoka ma le Atua, Ua le iloa foi o ia, auā na avea o ia e le Atua. O se mafaufauga faaleagaga i lenei afiafi. Ae o le faaiuga foi o le vaiaso, e faatauaina ai pea le manatu autu o le Tusi o le Auleoleo. O le ola e malie i le Atua. O le ola e malie i le Atua. Life that pleases God. So se tasi o muagagana o le atunuu ua moni ma faamaoni lona taua, auā o lo o soifua ai le tele o aiga aemaise o le atunuu fai mai, o le ala i le pule o le tautua. O se muagagana, se manatu, a o se alafua foi na afua ma faataoto mai e o tatou tuaa ua lago mai, ua lago mao mai tiasa. Sa o latou talitonu, o se tasi lea o faiga faavae e ola maopoopo, mautu, lelei, fetausiai ma ola fealofani ai aiga. Auā a maopoopo ma pulea lelei faavae ia, e le gata e manuia ai aiga, ae maua ai pulega lelei i totonu o nuu. E ao ona amata mai aiga i se fatu aiga tausi lelei. Lona uiga, ia ola tautua fanau i matua e le gata o aso uma, a ia ola tautua faifaipea. O le tauleoleo foi, ia savali tonu i ona faiva o le tautua, ia mafuta mafana ma lona matai, ma nofo tuavae i ona nafa o le tautua. Tautua tuavae i le alofa ma le faamaoni. Tautua matavela ma le lē faalogologotiga. Tautua upu i le ava fatafata, i le loto maulalo ma le agaga o le usiusitai. Auā pe a oo i tuaso o le a filitogaga le tofa, e saili se tulai mai e tauave mamalu o aiga. E faaeetia i ai suafa matai o mea nei o mea sina aiga. E le soona filiina le tofa. Ae silasila totoa i itu e malie atoatoa ma faamalie ai aiga. Auā e lē tauvalea aiga, ae au i se tagata ona tulai mai ma faatino ona tiute i le alofa ma le agalelei i lona aiga. Ina ia lelei ma tausi mamalu auā le paia o aiga. Ina ia tu mamalu ai pea pulega lelei i totonu o aiga. I silasila se sa tautua lelei, ina ia faaauau lana tautua alofa, na te taitai ma pulea mamalu o aiga. O le matupalapala tō lea o aiga, a o se faaaloalo maualuga foi i se ua tatau i ai. A o se taui mo le sa tautua lelei ma savali ma le faamaoni i le faatinoga o ana auaunaga i le faiva o le tautua. Ua malie aiga, ua faamalieina le tofa, auā o aiga fealofani, aiga manuia, o aiga ia e manuia ai nuu ma ekalesia, e manuia ai Samoa. E afua mai fea? O le ala i le pule o le tautua. O le tala ia Enoka pei ona faitauina, e le o se tala umi, ina ia tatou iloa tino ai, se faamatalaga e uiga ia te ia. Pau lava le mea ua mautinoa, o Enoka o le lona fitu ai lea o augatupulaga o tama o le feagaiga tuai e amata mai ia Atamu. Ua iloa ma malamalama fesili masani a le fanau i le mataupu silisili a tamaiti. Fai mai le fesili a le faiaoga, O ai na aveolaina i le lagi? E tali le fanau, O Enoka, o Elia. O lo o manino le auala na aveina ae ai e le Atua Elia i le lagi. Pei ona molimau le tusi e lua i Tupu e lua a lona fuaiupu e 11. Sa vavali atu pea Elia ma Elisaia o talatalanoa faauta, o le nofoa afi faatavalevale ma le solofanua afi, ua tea eseese ai laua. Ona alu ae lea o Elia i le asiosio i le lagi, ua na le toe iloa atu foi o ia. Peitai o Enoka, e le iloa le auala na aveeseina ai e le Atua. Ae mafai ona tatou iloa le mafuaaga na aveeseina ai o ia. Aisea? Leaga o lo o molimau le tusi sa tatou faitauina, na la feoai ma le Atua. Na aveeseina e le Atua o ia auā ua alofa ia te ia. Na aveeseina e le Atua o ia auā na la feoai faatasi ma ia. Se feoaiga e foliga mai o se mafutaga mafana. Se feoaiga i se vavalalata i le mafutaga lea. E ui lava ina puupuu tala ia Enoka, e le o tele foi ni faamaumauga maumaututu ina ia manino lelei ai lenei tala. Peitai, o le umi ma le mafana o le mafutaga feoai faatasi o Enoka ma le Atua, e mafai ai ona aoao manogi ni manatu ma maua ai se tamaoaiga o oloa faaleagaga e uiga ia Enoka, mai lava lona soifua atoa ma le mafutaga ma lona Atua. Na soifua mai Enoka iā Iareto lona tama. O le 65 ona tausaga na ia fanauina ai lona atalii o Metusela. Talu mai lea tausaga, ne feoai Enoka ma le Atua i tausaga e 300. Na ia fanau ai o atalii ma afafine. O lona uiga, 365 tausaga atoa o le soifuaga o le tama, ae 300 tausaga o feoai Enoka ma mafuta faatasi o ia ma le Atua. O se mafutaga umi, e foliga mai o se mafutaga mafana. E foliga mai o se fesootaiga loto gatasitasi. E iloa i le umi ina ua loa tausaga o feoai faatasi. O lea foi le faamoemoe na faaali ai le Atua iā Aperamo lana auauna ma faapea atu, O au o le Atua e ou le malosi uma lava. Ia e savali i ou luma ma le sao o lau amio, ta te osia ai le feagaiga ma oe. O upu o le alofa o le Atua i lana auauna, ma faamafanafana le mafutaga. Na aveeseina ai lea o ia i le ola nei, ua mafuta ia e faavavau. Heperu lona mataupu 11 fuaiupu 5, o lo o taua ai, o le faatuatua na aveeseina ai Enoka, ina ia le oo ia te ia le oti, auā ua avea o ia e le Atua. O le taua o le feoai faatasi ma le Atua, e tupu ai muamua le ola faatuatua, le ola faalagolago, le ola talitonu, le ola le masalosalo. O se feoaiga na amata mai i aso o le talavou ma le tuputupu ae o le malosi. Manatu o i tonu na faavae ai le tupueina o le olaga o Enoka. Ina ua fanau le atalii na iloa ai o Metusela, o le meaalofa a le Atua i lona aiga. O i na osia ai lea faigaiga, feoai faatasi o ia ma le Atua i le 300 tausaga o lea feoaiga. O foliga o le lotu uaga-tasitasi, e tupu ai le mautinoa, e tupu olaola ai le faatuatua, aua ua mafana le alofa, ua tupu ma sao le amio Atua. Lea na fesili ai le Atua iā Isaraelu, E feoai faatasi ea se toalua pe a le lotogatasi laua? O le fesili a le Atua i Lona alofa ma Lona nofo mutimuti vale iā Isaraelu, po o a lava aga ma faaletonu ma le fulitua mai o Isaraelu, ae le aveesea le moni ma le faamaoni o Lona alofa. Aua o le mana lea e tupu ai le faatuatua. O le mana lea tatou te talia lana faaolataga e ala iā Iesu Keriso lo tatou Alii. Ioe, o le ola faatuatua, o le ola faalagolago atoatoa lea i le Atua. O le tuuina atu o lo tatou ola ia te Ia e pulea e ala iā Iesu Keriso. O le ola faatuatua, o faailoga o le ola mafuta faatasi ma le Atua. Fai mai ia Paulo, O lou ola ua iā Keriso lea, a o lou oti o lou lea manuia. O le tautinoga o le ola faatuatua faamaoni, le mafutaga mafana a Paulo ma Iesu Keriso, po o a tiga o le ola, leai se popole, aua o lona ola atoatoa ua ofoina atu ma tuuina lea mo Keriso. O a foi tiga ma matuitui o le oti, a ua iloa i lona faatuatua faamaoni o talatu o le oti o lo o taoto ai lona manuia. O le ola feoai faatasi ma le Atua e tupu ai le ola e finau, le ola e tauivi, tauivi ma onosai mo mea sili. 300 tausaga o feoai Enoka ma le Atua. Foliga o le loto ua mau i le Atua. Tainane feagai ma faafitauli. A o a foi luitau? Le a foi le ogaoga o tiga ma puapuaga o le ola, ae le maluelue, e le i faafiti, e leai se solomuli. O le tele o puapuaga ma faafitauli, o le mausali o le mafana ma le mafutaga ma le Atua. Aisea? Aua ua aotauina i tatou i le mana o le Atua, tatou te feagai ai pea ma taimi fita o le ola. Le anavatau lea o le tagata faatuatua. O le fatu ma le ute lea o le kerisiano, ina ia faatoilalo le fili i taimi uma, ina ia manumalo i mea sili, aua o i e viia ai le Atua. Taitai e o aiga, o nuu ma ulu aiga, o le taua o le feoai mafuta faatasi ma le Atua, e tupu ai le malosi ma le mana o le Atua e filifilia ma faapaiaina ai lo outou soifua o outou o taitai, o ulu o aiga, ina ia outou faavaeina aiga lelei ma le mautu. Aua o ulu aiga ma taitai o nuu, e manuia ai nuu, e soifua lelei ai itumalo, e manuia ai ekalesia. Taitai o Malo, aemaise o so o se auaunaga ua i ai le pule ma le malosi e avea ai ma taitai, ia folau pea ma le faatuatua e tusa ma lau togavai. Ia finau ma le faamaoni. Aua le fefe e tauivi faamaoni. Aua le solomuli i le ola finau, finau mo le manuia o lou atunuu, finau mo le manuia o Samoa. Finau e faatino tamaoaiga ua faasoa ia te oe e avea ai ma taitai ma faauluulu o se Matagaluega. Pulega alii ma faipule, Ia maopoopo pea le tofa, aua e saili i ina le malosi lilo o nuu, o le malosi o nuu, aemaise o le tofa mamao e malu ai fanau. Pau lava lea o le mea e malu ai o tatou nuu, aemaise o tatou aiga, pe a feagai ma faafitauli, aemaise o le luluti mai o aafiaga o tupulaga i nei ona po, ina ia maua pea ma mau pea le tovae o le tofa mamao i totonu o aiga, o nuu ma alaalafaga taitasi. E ui ina faigata, peitai na fetalai Iesu, E ave gofie lau amo, o lau avega foi e māmā ia. Pe afai tatou te galulue, tauivi, finau, saili faatasi ma le Atua, o lou soifua valaauina, o lou tofi po o fea lava le magavai o e auauna ma tautua ai. Ia manatua, e manuia ou faiva pe a o tatou folau faatasi ma le Alii. Ia tapasaina pea Samoa i lou faavae, aua e manuia ai lou Malo, e manu ai foi lau faigamalo. O le feoai faatasi ma le Atua, o le iloa ma le malamalama lelei lea o le Atua e mafuta mai. O foliga galulue faatasi ma le Atua, o lo tatou tiga faatasi, o tatou fiafia faatasi. Aua ne i galo, o a lava ou faiva, o le a foi le tiga, ne i galo ia te oe, o lo o e galue faatasi ma le mana o le Atua. E tautaia, e tautaia ou faiva, ma faatotonu folau i ou feau ma tiute. Aua o le Atua mafuta mai ia i tatou, e galue Lona Agaga mo lo tatou lelei, e maua ai lo tatou malosi e faatino o tatou faiva. Tasi lea o le ola ma le soifuaga e fiafia i ai le Atua. E le gata o le ola tauivi, a o le soifua galue o le tagata i ona iloa, o lo o la galulue mafuta faatasi ma le Atua. E le gata o le Atua e mafuta mai, a o le Atua e silasila ma silafia ou faiva. E fiafia le Atua pe afai tatou te feagai ma fita o le ala, o vaivaiga o galuega ma luitau malosi o le ola. Afai tatou te vaivai, o le Atua e faamalosi. A tatou faaletonu, o le Atua e faatonutonu mai. A tupu foi faalavelave, e tupu faalavelave pe afai tatou te finau ma tatou o ese ma le, ma le Atua. Manatua Samoa, e lelei le afaina ane o lo tatou sa folau, ae o lo tatou folau faatasi ma Iesu. O ia e malu ai le matagi, o lona agalelei e taoto ai le aupeau. O Iesu, e na te le i tuulafoaiina tatou ina ia tatou fano i o tatou tuinanau. O le ala foi na ia savalia, ua saunia mo i tatou tatou te savavali ai ma le faatuatua. Tatou te manumalo ai foi ma ia i lona manuia e faavavau. O se ola faapena, se ola tauivi ma le ola mautinoa ma le Atua, o le tasi lea o vaega o le soifuaga e malie, e malie ma fiafia ai le Atua. Samoa, o se luitau lea mo i tatou. I ou faiva o lenei aso, ua manu ou faiva ma iu ma le manuia, ona o le taiala ma le agalelei o le Atua. Ia manuia tele le po, manuina malologa o lenei po. O le a tatou tatalo. Le Atua Silisili Ese, le Atua o le agalelei, o le Atua o le alofa, le Atua soifua pea lava pea, e aoina i matou i manava, ona taape lea i o matou ala ma faiva, A fai ifo foi le la, ona toe ulufale lea ma ulu i o matou maota ma laoa o matou nofoaga e tapena malologa o le po. Peitai, o lau afio e te le malolo, e te le vaivai, e te le lelava. O lau afio le Atua o le ola e te ola ma mafuta ma afio pea, e te soifua pea e faavavau. Le Atua lea ua manuia ai feau ma galuega a Samoa i ona faiva alofilima i le malama a mou atu. Le Atua foi lea ua taitai maiga alo feau ma tiute ma faaifo o ana folauga, lea ua matou mafuta ai manu i lenei afiafi. Faamalo faafetai le Atua i lau pule alofa, ua manuia ai feau ma faiva. Manu ai foi tapuaiga i totonu o aiga, aemaise o le faafeagai ai o fanau, e le gata i aoaoga, a o faiva ma tiute masani o le tagata ma lana sa feagai ma agai i ai. Ma eu lou agalelei, ma eu lau pule, ma eu lau taitai ma lou saogalemu. Faamalo faafetai le Atua. Manuia Samoa mai lava i ona ao. Taitai o le Malo, nofo i Matagaluega ma taitai ma faauluuluga o auaunaga, galuega tumaoti ma so o se galuega, le atinaeina o le eleele, o ona fanua, aemaise o e o lo o galulue i le gataifale ma so o se auaunaga o lenei aso. Faamalo faafetai le Atua. O lou agalelei ma lau pule faasoa, lea ua matou toe afe atu. Faamalo faafetai alofa. Faafetai lou agalelei ia Samoa e le gata i Samoa nei ma lana faigamalo, ae o lo o manuia foi Samoa o lo o taape i so o se itulagi o lo o i ai, ma maua ai lenei fesootaiga fiafia. Faafetai mo le galuega o le Talalelei o lo o feagai ai ma le aufaigaluega e folafola lou finagalo ina ia faatuputeleina pea le Talalelei i loto ma agaga o ou tagata. Tapuaia ai faiva o Samoa a o alofaiva i lea aso ma lea aso. O le matou tatalo le Atua e, alofagia ma e faamanuia lenei po. Faamanuia faigamalologa o lou atunuu. O e o le a momoe ma malolo i le po ia malutia i ou aao alofa. E le mafai ona vaoia feau ma auaunaga o le po, aua le manuia lautele o ou tagata. Auaunaga i totonu o so o se galuega ma nofoaga puapuagatia, falemai vaai o faasalaga o nofoaga o tagata matutua. Toatele foi o nai o matou aiga ma nai o matou matua o lo o faataotolia i totonu o maota ma laoa. O lo o i ai auaunaga ua matou tatalo le Atua e, se i alofagia ma e faamanuia. Malue lou agaga le Atua ina ia maua e ou tagata o e o lo o galulue le faamaoni ma le alofa e faatino ai o latou feau ma tiute o lenei po. So o se ala o lo o feoai ai ou tagata i le eleele o le sami aemaise o luga o le ea, e le mafai ona faalagolago i le atamai faaneionapo, aua matou te le iloa pe fea e feagai ma ala o le po le Atua e. Ua matou tatalo, taitaiina pea le mana o lou agaga, so o se auaunaga, o so o se ala, ma aapa atu lou aao faamalolo e fesoasoani ai i aafiaga ma mafatiaga o ou tagata. Ua matou tatalo le Atua faamanuia Samoa. Faamanuia Samoa mai lava i ona ao, le Ao o le Malo ma lana Masiofo, o Sui Tofia, o le Faamasinoga Sili ma Ofisa o Loia ma Faamasino, le Palemia ma lana Kapeneta, o le Sui Faipule aemaise o le Faigamalo i lona tulai mai. E tele ona faiva ma ona tiute, aemaise foi o le malama ma le agai atu i le iuga o le vai Aso Sa, ae faaauau pea tiute faale-Malo ma so o se auaunaga aua le manuia o ou tagata. Faamanuia lona Taitai, le Palemia ma lana Kapeneta, ia maua pea le tofa manino, aemaise o le poto ma le atamai e taitaia ai Samoa i le maopoopoga lelei, i le alofa ma le faamaoni, ina ia ola ona tagata i le ola saoloto ma le fetausiai ma le fealofani. Faamanuia Samoa i ana faiganuu, aemaise totonu o alaalafaga ma itumalo taitasi. Manuia le pulega a alii ma faipule le Atua e manuia ai le agai i luma o Samoa. Faamanuia le talalelei ma le aufaigaluega i so o se fatafaitaulaga. Matou manatua foi Samoa o lo o matou mafuta i atunuu mamao, o maua mai nei faasalalauga ma o matou mafuta faatasi i lenei sauniga. Faamanuia ia i latou a tapena e faia malologa o le po, aemaise o feau ma tiute o le o lenei po. Taitaiina atu i matou le malama e taeao i ona feau faaiu o lenei vaiaso sa. Saunia ai matou auā au sauniga ma tapuaiga. Ua matou tatalo le Alii e, o a matou vaivaiga o faaletonu so matou le atoatoa i le malama ma ono feau, i ai foi o matou vaivaiga o lenei vaiaso, alofagia ma e faamagalo i matou. Ua matou tatalo ia le Atua lo matou Tama e, alofa ma e faafofoga ma talia mai. Ua matou ole ma valaau atu i nei mea uma lava, e ala lava i le Suafa pele o Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. Na tatou faaiu lenei sauniga i le viiga o le Atua o le pese 370. 370 le viiga o le Atua tatou te pese ai. E faamanuia faiga malologa o le atunuu. Agalelei foi le Atua ma taiala i ala o ma ona auaunaga. Agalelei le Atua ma taitai atu Samoa i le iuga o lenei vaiaso sa. Saunia ai pea i tatou i lona itu faaleagaga. Na tatou faaiu nei sauniga i le tatalo. Tatou tatalo. Ia i luga o Samoa atoa ma le lalolagi kerisiano, aemaise o malologa o lenei po, ia ufitia ai Samoa i le filemu, le alofa ma le agalelei o lau Afio le Atua le Tama, Iesu Keriso lo matou Alii ma lo matou Faaola, i le ma le mafutaga maua pea ma lou Agaga Paia nei ma aso uma e oo i le faavavau faavavau lava. Amene.